I ye a je bii niŋ a tara a maŋ ke social media ti, futuu jamaa problemoo kono, i te duŋ na problemoo kono. Baadiŋolu, jobaa ali ma, ka ali kontoŋ, ka ali ziyaara. I ye a je a siyaata n na baa kunda, ali ka social media personalolu follow ɲaameŋ, ali ka i nooma ɲaameŋ, komi Lamin Dampha niŋ a siifaalu, aniŋ ali ɲanta ka i nooma ɲaameŋ, a maŋ kiliŋ. N ka miŋ fo ali ye kendemaa, ali wo taa. Lamin Dampha la naa social media personalolu maa ti. I ye a je niŋ i ka nte follow n na social media live le la, i maŋ 1% faŋo loŋ n na life kono. Yaa, wo le mu tooɲaa ti. Lamin Dampha naata social media, a niŋ a la musoo be baadaa la, walla i taata dulaalu to, i ye nataaloolu ke la, a be a sumbu la, a be jele la a fee, walla a ye nataaloolu le post, a be kuma diimaalu fo la, a be kuma kendoolu fo la a la musoo ma. Wo mu waajiboo le nte kaŋ, n ŋa musoo tentu ka a jayi. Bari ite keemaa maŋ ke social media personal, bari a ka i tentu suwo kono le, a ka i jayi. Walla kunuŋ ite niŋ i keemaa dunta ɲoo la, bii i ye naa social media, i ye Lamin Dampha je, a niŋ a la musoo be social media, i be jele la, i be feŋke la, i ko ite taa ɲanta ka tara wo le ɲaama. Fo i ye a moyi nte niŋ n na musoo ka kuyaa baŋ? Niŋ n ŋa wo le fo i ye, n ŋa faniyaa le fo i ye. Aniŋ niŋ n ka wo le, i ye a nte maŋ naa social media ka moo neenee. N niŋ n na musoo ka kuyaa le, n ka kamfaa, fo niŋ n diyaamuta a ka a suutee n na diyaamu kaŋo to ko n keemaa be kamfaariŋ. A ka kamfaa n kamma, fo niŋ a diyaamuta a la diyaamu kaŋo to n ka a je ko a be kamfaariŋ. Fo ali ye a miira n bi naa social media le, n ŋa n na musoo niŋ n na musoo la problemoo naati ali ye jaŋ, n te wo ke la. N se miŋ noo wo le mu ka ali yaamari. Walla niŋ nte ŋa problemoo soto n na futuwo to, a ye n karandi muŋ ne la, puru doo kana bula wo kono saama, n ŋa naa n ŋa wo fo ali ye. Puru saama ite kana bula a kono. But ite ye a miira Lamin Dampha is having a perfect marriage, a maŋ soto. There is no perfect marriage. Ali daha ka social media life samba ali la life kono. A be musu jamaa le batandi kaŋ i la futuwolu kono. Anduŋ ali baari musoolu, ali ka mistakeo miŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, i niŋ i keemaa ye duŋ ɲoo la daa far status. I niŋ i keemaa ye duŋ ɲoo la, i be kewolu bee gaara wala le status. Fo i ye a miira niŋ i be futuu kaŋ Lamin Dampha la, a be wo condone le. A te soŋ na a la. N te soŋ na a la. Niŋ n na musoo ye a ke n na, a te diyaa la n na. So niŋ i ye a ke i kee la, a te diyaa la i ye wo le ɲaama. Miŋ saŋarata wo le mu ɲiŋ ti, kewo ka musoo buutee, a be a neŋ na diŋolu ɲaa la, a be a kajaŋ. Kewo doolu fanaŋ wolu tooleeyaata le fo ka musoolu neŋ ka i baa neŋ kewolu, i diŋolu ɲaa la. Bitaŋolu minnu ye a loŋ ko i ye diŋolu sika, i ye a dii ite la. Kabiriŋ i be a dii la i la, itelu ye diŋo kuluu le, kabiriŋ sanji 1, kabiriŋ a maŋ tili 1. A la wuluwo niŋ janniŋ ite ka a kanu luŋ miŋ na, sanji 18 walla 20 ka taa wo santo. A la feetu fotoo niŋ a la kuwolu bee be a la alifaalu le bulu. Ite naa luŋ kiliŋ, a maŋ karoo faŋo sii, i la moolu ye duŋ i ye finti rek, i ye diŋo sika i ye a dii i la. Hani wo naata ka kuu ke i la miŋ maŋ diyaa, taa niŋ hakkiloo la. Ɲiŋ ne mu futuwo ti. Taa niŋ hakkiloo la, ɲiŋ ne mu futuwo ti. Bari, i ye naa social media, ite baari musoo, i ye doo niŋ a la musoo je, Lamin Dampha niŋ a siifaa. I ko i lafita ke la ko wolu be ɲaamiŋ. Anduŋ ite keemaa maŋ ke social media moo ti. A te ke noo la, n baari musoo. Bari niŋ a tara a ye i horoma le, a ye i buuɲaa le, a be looriŋ a loo dulaa to ko kewo ɲanta ka loo daameŋ, a be ite pansi kaŋ, Ala tentu. I ye a loŋ baari musu jelu le be koleyaa kono, i be niitoroo niŋ niifitiyo kono. I be sulariŋ moo la, miŋ be yaamaroo dii la i la, i maŋ a soto. I silanta. Bari doolu be jee, baari musoolu, ali ka problème, bii m be atelu le kaŋ de, ali ka mistakeo miŋ fanaŋ ke, i niŋ i keemaa ye duŋ ɲoo la rek, vap, i la family yaa, i la teeroolu yaa. Wolu duŋ nana mee la problème, futuu problème naati ite na. Ali ka ntolu minnu bee je social media, nte maŋ naa ka moo neenee social media. I will tell you the fact, m be tooɲaa le fo la i ye. Ali ka ntolu minnu bee je social media, n niŋ n na musoo. Fo ali ye a miira niŋ n niŋ n na musoo kuyaata buŋ kono, m bi naa la n ŋa video loŋ kaŋ, n ŋa naa wo fenke. Tumaa doo n ka programoolu minnu fo wolu naata ali naa, n siita le n ŋa a discuss fo ka bare, niŋ n ŋa ɲiŋ fo i be n jaabi la ɲiŋ ne la. Puru ka moolu karandi, a maŋ ke puru i ye misaali wolu la. Ali hakkiloo soto ali la futuwolu kono. I daha ka i la futuwo sumaŋ wandi futuwo la. Soko social media. Niŋ i ka moolu taa social media, i ko i la futuwo be ke la social media futuulaalu la futuwo be ɲaamiŋ, ite naata seewoo la. Janniŋ i be sumaŋ na Lamin Dampha la, walla i be i keemaa sumaŋ na Lamin Dampha la, i faŋ sumaŋ Lamin Dampha la musoo la baŋ. Komi n ŋa a fo ɲaamiŋ, n na life social media, niŋ i ka a taa wo le, i maŋ 1% faŋo loŋ n na life kono. Futuu wo futuu, a ye a fansuŋ struggle le soto. I ye koleyaa bundaalu le soto. Koleyaa bundaa, niŋ a naata futuwo kono, i ye a loŋ ite ɲanta ka, i kewo ɲanta ka loo i siŋo la, ka a je ko, n na musoo, ɲiŋ lanjuuroo be a bulu, walla ɲiŋ weaknessoo be a bulu, ɲiŋ lanfoo miŋ be a la, a la alihaaloo la, m be loo la a fee le ka a maakoyi fo a ye ke soo fo a noo. Nte fanaŋ n keemaa, ɲiŋ karoo le de, kee kendoo le be m bulu, bari ɲiŋ karoo le de, a lanfuta woto le, a maŋ feŋ ke. Loo a fee wo teema na fo a ye wo lanfoo ɲiŋ miŋ be a bala, a ye bo a bala fereŋ, ɲiŋ ne mu futuu timmariŋo ti. Bari ka a fo n niŋ n keemaa futuwo la, n naata sonka la, n naata kuyaa la, ali te kamfaa la ɲoo ko, wo nteŋ tooɲaa ti. A maŋ soto. Ntolu bee mu hadamadiŋo, hadamadiŋyaa duŋ mu naasoo le ti. Wo naasoo duŋ be bundaa bee le la. Woto baari musoolu, ali ali la futuwolu muta ye bambaŋ Ali kana ali la futuo suma ntolu la futuo la social media. Joobaalu, hakili kono tenteŋ, kuŋo la kaadoŋ.